Tere! Ma olen Gert Tali, töötan samuti Küberneetika Infoturbe Instituudis nooremprogrammeerijana ja õnnestunult, vähemalt minu arvates, on mu tänane esitlus täitsa konverentsi vaimus küberinnovaatiline. Räägin ja näitan, kuidas võiks teha teabetuid tõestusi terviseandmete põhjal. Aga enne kui jõuame selleni, mis on teabetud tõestus, mis teha nendega terviseandmetega, heidan pilgu peale, kuidas me oleme harjunud tõestama andmeid seni. Võtame näiteks lihtsalt tervisetõendi. Selle tervisetõendi on väljastanud meie pereõde ning selle autentsuses veendumiseks saame kasutada visuaalset vaatlust. Me vaatame, et dokumentil oleks ametlik päis, sisaldamaks siis kõiki selle väljastava asutuse andmeid. Et sellel oleks korrektne sisu ja siis kehtib konkreetse isiku kohta. Ning et sellel oleks füüsiline allkiri ning bitser sidumaks siis selle dokumendi väljastava isikuga. Ning dokumendi lisana on näiteks kaasa antud selline lisadokument, mis tervise kontekstis võib sisaldada patsiendile väljastatud siis diagnoose. Ning nende diagnoosi nimekirja põhjal võib siis kontrollija vaadata, et ta vastab mingisugusele tervise standardile või on kõlbulik mingi ülesande täitmiseks. Aga sellise diagnoosi listi välja andmine võib olla natuke problemaatiline. Nimelt, mida on vaja kontrollijal tegelikult teada, et oma otsus teha. Kui me räägime näiteks raske tehnikaga töötamisel, siis on väga oluline teada, kas kodanikul on meil silmanägemine korras, kuid pigem ebaoluline teada, et tal on mingi näohaigus. Ning selline andmete üle jagamine võib olla riskantne, pikas perspektiivis võib see ka tähendada sekundaarset andmekasutust, ekstreemsemal juhul ka maine kahju või siis jah. Aga nii, Eestis oleme üsna hästi hakkama saanud nende toimetustega paperivabalt ning teeme seda siis digijalgirjastatud konteineritega. Protsess kontrolli ja vaatepunktist jääb üsna samaks. Et tema näeb kõiki need samu dokumente, saab vaata nende sisu. Aga erinevus on see, et ta peab kasutama mingit usaldusväärset tööriista, et kontrollida allkirja kehtivust ja ka nende dokumentide siis autentsust. Seda on oluliselt keerulisem võltsida, kui paber, dokumenti, analoogvõltsingud on palju lihtsamad. Nii. Aga kuidas siis, kuidas teha see järgmine samm ja teha tõestused veelgi turvalisemaks ja kasutusõbralikumaks? No esmalt, kujutage ette, et lisaks nendele digiallkirjastatud dokumentidele on meil veel mingisugune tõestusprogramm, mis võimaldab meil näidata kontrollijale, et me täidame nende dokumentide sisu põhjal mingisuguseid kontrolle. See on tõestaja vaatepunktist väga mugav, sellepärast, et tema saab teada selle tulemuse juba enne tõestama asumist. Selle asemel, et oodata ära, kuni inimene jõuab tema paberdokumentide läbivaatamiseni ja otsuse tegemiseni. Ning kontrolli ja vaatepunktist oleks võimalik teha nii, et tema saab teada ainult kontrollide tulemuse ja mitte muud kõrvalist infot. Ning meie usaldus põhineb nagu digijalgirjadega sellel tööriistal ja sellel avaliku võtme infrastruktuuril. Ning valetada oleks väga keeruline. See võib kõlada utoopilise töövoona, kuid reaalselt on teoreetiline vahend selle jaoks täitsa olemas. Eesti keeles teatakse seda enim kui nullteadmustõestused. Akitis on selle kohta teabetu tõestuskirjas, ingliskeeles on see zero knowledge proofs. Teabetu tõestus nõuab kahe osapoole olemasolu, tõestaja ja kontrollija.
nad mõlemad teavad mingit väidet, mida tõestatakse. See väide on siis mingi arvutus, mis annab vastuseks tõeväärtuse. Tõene, kui sealsed kontrollid kehtivad, ning väär, kui nad ei kehti. Ning kumbki osapool võib anda sellele väitele oma avalike konstante ehk sisendeid. Aga kindlasti annab tõestaja omapoolsed salajased sisendid, mida ta avaldada ei taha. Mõlemad siis osalevad krüptograafilises protokollis, mille käigus tõestaja veenab kontrollijat, et tema on teinud oma väite arvutuse korrektselt ning tõestaja või kontrollija tähendab, ei saa teada tema salajasi sisendeid. Hetkel käimas küberneetika projekt nimega Provenance on loonud programmeerimiskeele ja kompilaatori, et elulisi teabetud tõestusi kirja panna. See on osa DARPA projektist nimega SIEV, kus muuhulgas teised tiimid töötavad selle nimel, et meie teabetud väiteid ka krüptograafiliselt tõestada. Ning hetkeseisuga suudame me tõestada elulisi väiteid mõistliku ajaga. Ja üks väide siis sisaldub meie järgmises näites. Mis on selle esitluse põhiteema? Kuidas teabetult tõestada tervisliku kõlbulikust, ehk kehtivust mingisugusele tervisestandardile? See stsenaarium algab sellega, et eelnevalt on meie kodanik. Meie kodanik on külastanud mitmeid tervishoiuasutusi, käinud seal visiitidel, tervisekontrollidel, ning nende tervisasutuste juures on kogunenud patsiendi andmed. Et pole nagu Eesti digilooga, kus kõik andmed on ühes kohas. Nüüd tekib moment, millal ta peab kellegile tõestama oma tervisliku kõlbulikust. Meil tuleb pildile ka kontrollija, keda võib näiteks ette kujutada kui analoogi kaitseressursside ametile, kes tahab kodanikku kui siis teenistusse värvata. Esimene samm kodanikul on pärida ja allalaadida oma digiallkirjastatud terviselood. See tõmbab alla ka tehnoloogipakkujalt väite loogika mingi arvutiprogrammi näol. Järgmiseks loob ta selle teabetud tõestuse väite. Ta võtab oma terviselood, kombineerib need salajasteks sisenditeks, kontrollija annab omalt poolt oma avalikud konstantid sisendiks, mis võivad olla näiteks siis kvalifitseerivad diagnoosid, ehk siis diagnoosid, millega teenistusse ei ole võimalik astuda, ning need tervishoiuasutused või täpsemini nende avalikud võtmed, mis on usaldatud neid sertifikaate välja andma. Ning see teabetult tõestatakse kontrollijale. Ta võib olla kindel, et iga tervislugu, mis on allkirjastatud usaldatud terviseasutuse poolt, sisaldab vaid mitte diskvalifitseerivaid diagnoose. Tegelikult võib see joonis siin olla veel kirjum. Tõestaja võib anda omapoolse tavalike konstante, nagu näiteks anda ennetavalt need diagnoosid, mis teda diskvalifitseerivad. See tähendab seda, et väide saab need välja filtreerida ja kontrolli ja saab hiljem teha palju targema otsuse. Kas siis kutsuda järgnevatele vestlustele või ja nii edasi, nähes neid diagnoose. Ja nüüd on mul videokujul demo, oma arvutus, mis seda teha ei saanud. Ning see demo on siis selle stsenaariumi siis, kuidas see võiks välja näha. Ja algab sellega, et kodanik Matt tahab sisse astuda oma lemmik armee siis harusse ning peab selleks koguma kokku need terviselood. Ta logib sisse oma haigla iseendusportaali, leiab sealt nupu, millega ta saab alla laadida selle dokumendi. Ja me nüüd näeme, et siin on juba üks dokument ees, ühe on ta juba mujalt alla laadinud. Nii, näeme, saame sisse vaadata sellele dokumendile, mis on JSON masinloetav dokument, sisaldamaks välju nagu tervishoiuasutuse registri kood, patsiendi andmed, Eestis oleks siin isiku kood selle asemel, ja nimekiri diagnoosidest. See on siis
rahvusvaheline haiguste klassifikatsioonikood. Ja kogu selle info põhjal, ma ei suuda pausile panna igatahes, kogu selle info põhjal on tehtud siis algiri, mis on see Lipp-Kõvera parameetrid. Nii siis, vahetame korraks konteksti ja astume siis hoopis selle värbamiskeskuse rolli. Ehk siis värbamiskeskuse töötajal on mingi administreerimisliides, millest ta saab nüüd avalike konstante, millest ma rääksin, muuta. Nagu näiteks need tervishoiuteenuse pakkujad, kes on nende poolt usaldatud, ning need diagnoosid, mis siis diskvalifitseerivad teenistusest. Need saab siin muuta, lisada, kuidas siis hetkeseis on. Ning teine vaade, mida nad näevad, on kõik tõestused, mis on tehtud selle värbamiskeskuse serveri vastu. Siin on näha edukaid tõestusi, all on ka näha ühte diskvalifitseerivat tõestust. Aga jätame selle jälle korra kõrvale ja astume hoopis tagasi tõestaja vaatesse, kes on alla tõmmanud tehnoloogia tarnijalt selle programmi. Siit ta saab alla sannatele neljasammulise protsessi, esimese asjana tõmbab alla need konstantid, mis me just nägime, saab veenduda enda sisus. Teiseks peab ta oma arvutist üles leidma need digijalgirjastatud terviselood kuskilt kataloogist. Leiti kaks dokumenti ning nüüd tuleb oluline samm, ta saab ise näha täpselt seda, mida näeks tõestuse järgselt see värbamiskeskus. Ehk siis tema isiku andmed, tema otsus ning see põhjus, miks ta otsus on diskvalifitseeruv. See on siis sellepärast, et tal on raske nägemis puudulikus. Ning peale seda saab ta otsustada, kas tõestada või mitte tõestada. Ta saab vajutada Prove-nupul, mille tagajärjel siis võtab tema rakendus ühenduses värbamiskeskuse serveriga, nad teevad kryptograafilise protokolli ning see saab tõestatud. Kui me nüüd värskendame lehte värbamiskeskuse adminliidase lehte, siis me näeme, et see tõestus on sinna tekkinud. Matt on saanud Proof Status Disqualifying ning tema põhjus on see, et tal on raske nägemispuue. See on minu poolt kõik. Võime naasta esitluse juurde. Näitan oma lõpuslaidi. Nii, suur tänu. Teeme vahetust. Ma võtan puldi ja annan sulle kingitse. Aitäh.